Karibu sana ase stand ya Fanisi ama Chiromo Fertilizers. Chiromo Fertilizers ingibago diri nakyo. Number 1, ndobwate gento morocha mbwate koboko yane igekoro kunga lime. Why lime? Asomo gusinko boli tolenga kingiye karotete ko lime our soils. Ege ndege tangani nekelinga lira balie ito liasale kire pi asenge tu atumikira obuoyo bora ammonium based wasalirira ba bono no tumeko obuoyo kemelikia ongeri komera buya bono obuoyo boiga ose product ye korukunga Calc Grow yoroche mbwatete koboka eye koro sirira ba yaro osio bororo ya ito bororo boselira ba pi elinda madini yali abwaterira aselira ba achaka koba available ase kemeli elinde kemelikia ogia korabuya. Number 2, obuoyo boiga ose lime ye igere granulated engo obuoyo kawaida na bakero kuboigoro imega na bokoroka na buno obuoyo kawaida one kero kuburukani obuoyo bwo simeka gose kero kuburukani obuoyo bwo boli bwo top ekobega asire rahisi. Number 3, kwamanya konyore gento kende igekupunguza gharama yao aelie oyo gotumeka obuoyo ase mogondo ngaki gotumeka gharama ase kwa gotumeka chiku nibere bono dore gotumeka chiku nibere ogotumeka bunia yemo eyo bwo simeka kwama gotumeka bunia yemo yeye iga na yeye ige bunia yemo yae igere between 1500 shillings mpaka 1700 shillings igobono wasebiri chibasa chi bunia yemo gocho kugura gose ne 6,000 yako konya elinde kuire ni gharama ya chance egento kende obuoyo boiga igobobole more organic igonki minute igobokoro sirira balito bya konyo also retain ya mache engakiye kiangazi kwanyoranga none kere kiangazi kiagete mogondo kwao kwanyoranga mache naro egetuma kiao ose kemerike kiao begete mogondo kiaba ekogendera buya igobono kurbon ekero gosimeka ekemerike kiao bose ekero ogo top dress ekemerike kiao burukani obuoyo bokoro ku Calc Grow gende seduka yondeons genda josemo genda no kem genda de tonyiga wana muna tolega kenyenya genda ororo nyoro obuoyo bwao. Apart from that mune company igotoko ni obuoyo bokoro kunga NPK na moya bwata madini na ande na moya ali atari kubeka obora selira amoya ya iga komenta madini ya mangi elinde kemeliki ya okianyara kogoyo okora buya bono igo Fanisi karibu Fanisi elinde onyore amafunza aya maya ande nabo konyora ando ose karo tagete nabo konyora one se namba yesimi kwanyora 0723487339 ngirore 0723487339 elinde toro sirira balito na Calc Grow elinde lira balito libebuya lirosi amadini ya bororo elinde bibeli bito bikole buya mono. Samalita nguru kweno kunyamwaro asuga nde manager Enoke Agrovet Limited kuruga ali omwochi obosongo twachire galera ase exhibition ya Kenyenya gosomia balimi baito batware knowledge yebintu biritokonia bya mogondo bya obotugi na boigo ebintu biri bigotumeka ase chi farms twabere no mogoko sana ase organizers bali ba organize a program weye we are very excited kogera bakorera a lot of mobilization alafu abalimi bachira so bonge banyorera masomo nande tokuba encourage bono abalimi baito banyare ko bakobwatia masomo ali twabaire egere banyare ko produce endagere nyinga asimogondo nande banyare ko benefit out of masomo ali twakorereki twabaire twatebire mbia mono naende chia Agrovet njiroro chiritokone lichire ya Kenyenya muchimanyete tafadhali na moko genda mwagura kuruoro onye moko nyara kuikaga ali muchiri bosongo Enoke Agrovet. Asante sana na ndenya sawa sine abali baito. Safi. Next person oyo moga to. Asamalia tangoro kurudha kama korue company ya Kenagro Limited Supplier ngote bambu yemo nabali baita sogo chaga igago tomoki geko gerani numotorigete nabaigonko bataye ekero moko genda mugondo moinyore ntobwate eliogo liko ku dryweed ne eliogo libwate amaliogo abere eliogo liogo ita makongiro ne eliogo liogo ite kenyambi nabaigonto bwate eliogo lito lio kuburuga likorokwa 24D max igabali mbaito na tebire ngambi yamono munyale ko mogendere ko bamogo tuni ase Kisi FM 94.1 nabaigo mumanyenga company Kenagro na inje ngoro kwa Isaya Chira Murata umumanyi bwa ebimeli ase county yetu ya Kisii ngokoranira shirika lya Kenagro Suppliers Limited ase county yetu ya Kisii na Nyamira
nari kubatea abaremi baitu bwa Kisii bwachakire kwirana inse aswe ekemeri kia obori abaremi abange batiga korema obori ase eng'encho ya egarama enyinge. Company ya Kenagro yaretire eriogo rikwagera obori rikorwa 2,4D Max eri nario omoremi akubeka ase mogondo oye wagera obori enchagwa. Alafu ase ekero motagete amariogo onsi yoboremi visite ase chia Agrovet chiaito chionsi chire iga Kenyenya ime ya echitaoni chionsi chiaito chia Kisii mogoika Kisii obosongo mosoe Enokem mosoe chidistributor chinde mogora amariogo ayo ase rigorire inse mokora oboremi monyore rigesa rire rigiya pia mona abaremi. Asa marieta ankoro Ruth Kemakama from Kenagro Supplier Limited. Tokwani amariogo ao nabaigo ntobwate folia yaito korwa somochie obosongo korwa duka ya Enokem Agrovet ekorokwanga Enoplant. Enoplant ni gerwete ase erieta likorokunga Enokem. Enoplant ne ndagera yebimeri ntobwate Enoplant starter eyekero gwasimekire imeri biao biamerire okorageria ibimeri biao ogwaka chinyeni ching'ende kemeri kende gionsi getaete ndagera ekero gwakorire gwaka starter ntobwate Enokem Enoplant vegetative. Enoplant vegetative nekero kwa ebinto biao engaki ye ching'ende nekero taete ebimeri biao bianse buya kabisa ogwaka egento gekorokunga Enoplant flowering and fruits. Igo bona abaremi baito gotokobatebi ng'a embolea tari embolea ne Enoplant from Enokem Agrovet omochio Kisii mbuyama. Tokobarigania ase rishirika ria Truvet Technosystem korwa omochio Kenyenya. Samarita nkoro Geoffrey Nyakundi ndo mwalimu bwabaremi na rero iga nkobarigani erinde mbaegeri igoro ya chi product chiri tobwate ase rishirika riaito na mbeyemo ndobwate obuoyo tokorokanga organic obwaito bokorokunga ogano yumos rika omoremi akoenda korigia esike ye chiombe arigie obuoyo bwe chingoko arigie obuoyo bwe chimbori erindaja komenta obonyamasi ase riroba riaito. Truvet sasa company twachire nkuma twakorete irogano yumos obuoyo bori well balanced bobwata madini onsipi riroba riaito ritagete erinde rinyako bari komenta obotobu ambeyemo obuoyo boiga akero ogweta mogondo kwao kwanyoanga rigesa riachire nse kemeri chinsa chinde kere yero chinsa chinde nkeri gokina bwango kwamanyanga obuoyo obotobu bwapungwire so twakorete irogano yumos endo nyako bakomenta obonyamasi ase riroba riaito gose tomenta obotobu ase riroba riaito okobori gichirite echi isano na isato ase ekeyemo onyara go drench osonyako gokomorera ase riroba riago erindo nyako bakomenta obotobu. Namba yende ya kabere egento nkero giasumbuira abaremi ase amatuko amange rikongiro ekemogomogi ebio tokobirokanga stubborn weeds ebinto biri bitari gokubwango noaka roundup ende yonsi gose glyphosate kende yonsi twakorete eriogo rigiya rikoroku Brunet ne eriogo okonyaka bagogosiarira so ase ekemogomogi kegosumbuete gose ase rikongiro ritindiete kabisa okoira 100 mils ase pambu ya 20 liters wasiarira ase ekemogomogi gegochandete erinde kianyaka bagekoyie gwakorana na rirorio mara moja wetani abo ndobwate ebinto binde ebinge ndobwata amoyande ayo kwa gosabuki chinyeni cheito bwango gose gochenche kemeri geito muna gekororokana nabo kwenda mugondo kwanyaka gokorranga chibando chiao chiang'ere koba yero ase njirende chiko gotebinga ya nitrogen igekete ng'akio okora muno omoremi okwenda origie obuoyo bokoruku green high nitro bobwate nitrogen enyingi kwanyaka gogosiarira kemeri kiao wachenchia estaire kemeri kiao gekororokana gekora kianyorire nitrogen eisaine chisa chinde nabo kwenda mugondo kwanyora kemeri kiachenchire gochie kara ya papo nkia kemeri gegogotebi ngebwati phosphorus eisaine intumna Truvet tobwate obuoyo bwa DAP ya mache bokoruku green planter B kare wasiarire kemeri kiao ekego change bwango gekere togesiara gwetera mbato erinde kianyoga ego change kianyora minerals chisaine wetani abo ntumna company ntobwate products chinde mune chumbia mabere ekoroku Supreme Truvet Supreme echumbia inengia ase njo komenta amabere ntobwate chumbi nyinge nga otagete ya joto otagete gosene yeri tororo tobwate chumbia yemo egokora chikesi echo ase engakia yemo ekoroku Truvet Supreme kando nagabu ntobwate pambu enkong kabisa
muno murimi utakere gutwara erindo ase enka yao wakorire gasi yao muno utagete ekoroku Truvet pump eyo ogotumia otigere bake byare byao bikobwatia gochia amatuka maega mbia mono na abariganiri ase nyomba ya Truvet. Samarita nkoroku Judy Kerubongereza kuri company ya Van Beek Biologics. Van Beek Biologics ni company ego deal na mariogo atabwati esumu na alafu yogo siara mugondo na kubwata badudu sana sana tumanye kaina se pheromone traps este engejo chiko kore gasi nigo chikubwata abadudu mugondo abaria ogo siara eriogo bataigo. So for example abarimi ba avocado, the Hass avocado kuna wadudu sugu ambao wanafanya aba bichuni mbirorore bibe sana bikogera abarimi batigerwa matunda sana sana kera bakugorigwa export amatunda ati wesingenzo atongire bichuni. For example mo dudu naro pro FCM, the false calling moth ekadi yeye igere sticky ne gente ke bariri ne pheromone. So the pheromone ne communication ye egotomwa ne gente ke bariri yarangerie bidudu abadudu mbabwate nzera bakukwanira nekero ebidudu ebisubati biganetie mbegu the same way tokorere etwani ne engoko. So di engoko etabwati etwani amagena etari gotoraki. So what we do kwendeye ige korangeria abadudu bacha specifically ebidudu ebisata twa ekere kwa gwatiri bidudu ebisata ebisubati byatigara bitabwati mating partner bono oroiboro rwasira sekero oroiboro rwasira mugondo ebidudu bidibya byasira. But again naende gotumia tore pheromone trap buna korokia abantu beriogo inkikere mugondo nabo konyora umurimi abwate shida lakini tamaiti ninkikere mugondo. So kero kwa bikire trap nkobwatere bichuni byakonya omurimi komanya mushida ki ere mugondo tobwate iriogo riogo spray gwa ne pheromone trap ya FCM in avocado ne pheromone trap yende nero ya fruit flies akonyora ukuchikoriri tunda ime kwanyora rigundete. So the eke dudu eke subati nigo gekorusiri imisubado. So ine ne ya fruit fly akonyora itunda ribwate rigundete ime lakini korusikorire buya lakini ime gochikobarra kwanyora amakonde one fruit fly ni gekobetta kero ekero mating ya take place ege tudu ege subati ege kobetari tunda kiabe kamagena ari abwate embegu ime kero ya bekire ritunda ime bono bya ebikonde biri bya turagiri itunda ime bono bya chaka kori korume ayego gochikobarra korusiko kwanyora ryagundi ntobwate bade iriogo dio gosiara tabwati sumu ikoro kuno bag plus na Prevail P yogo siara na baremi bari bachandikite sana na pasia might sasa avocado ntobwate iriogo riko itabwati sumu alafu riko kore bidudu ebikaere riro siri na mafuta wana mafuta ari go suffocate the pest ase ebimedi chenando nyangano nyangwara ndekenya Green Stadium naja ko wasoma igoro ya mangana yogorimi lakini mono nje interest ya nene igera sa mangana yogorimi wa avocado no wa avocado inde wonguru wa nyakeki location nyakeki division ya moro sub location entakana chituka around ya nigondo mulimi kurwa matuka etire miaka 10 na meke abando chenga ulimi wa avocado watwire ya sana mbolibo nabo igonko insist asa abantu baminto bayire interest ya nene so kusumuka avocado na kabire akaro ausumuka avocado tafadhali babugatia mawaida
naende ekero bakogwatia amawaida bamanye ng'ango ikabare abatarasimeka abasimekera ang'e abasimekera ang'e banyare kobakonya amawaida ekiagera ekero ogochaka egento otabwati obomanyi nabo gerako asara more especially abanto bari bakogora chiavocado ku Rwanda onsi baruo basimeka batamaite na avocado ya type kibasimeka otukwanira kona kobasorora ng'a gora chiavocado kurasa abantu ba bichi nasari kire kimanyire gosa so mulimi oramanya ng'a no mulimi nanya tabwati chinasari nakogaithia garonyoro chiavocado chibwikire rikwaya more especially karukora chiavocado kire grafted gora chiavocado size yabo yoko graftirengia bire omurimi oyo ganamanyite nkiara goteria karugo gusimika sengencho ekaro gusimika avocado gosai gotamanyite ngio gokora nigore ya chiasara twanyorra bakora abange basoire gatia mangana yo burimi oboiga bansiri gotumika abantu enchirende bakumasimikara motonde bwensi gichera rochingane kiasa kwaewa abadali ko basorra abalimi baito onye wanchire baswa amangana yo burimi bwa chiavocado koranje soa yenda so muntu wa avocado orole practical mundo kwaya tigagote bwembe umuntu kungena njiranga no mulimi wa avocado yale abwasa tabwati avocado lakini yarogote no mulimi nje yenda to basora bali ba minjunga kakikumuranje timo chandeka nga moja asinde mbaro abange lakini baba konye kubwa ogenda so mulimi omukoro na amangana yo kobeka amoyo kumuranje abalimi baito eka moyo akorokwa organic asengenje organic tanko twara chiasi tuchikogererwa matunda kara kire chisiko kurwe foundation yekengia bakogozwa sokisiko karokwa bikira matunda auri yagusicha yarare chidraf moya matega chidraf chirende nchibasa kosalia test sinjiji kosalia matunda ino esengenje ntore na acha mono korra matunda itago soka isikabwate grade kare required na litora tuale volume ya kolekana raisana mo sonto bugate market bonire role nene matunda tayo matunda yento bugate lakini tayo to bugate almost one over that matunda to bugate tuare gutwara nonya na akwota gira fa peta kubwa tuase gutwara matunda taisai gona abasabire musime matunda so bonge asengencho karomora simeka so bonge batoranyole volume isaine tomanyubi ya wetani asamarieta inkuru kutofure nyamwaya ni nkuru ase ituka ya Joseph Distributors Kenya Limited iri kunyara koba ekonye ibintu bya mugondo n'ikindagera cyitugo Joseph Distributors nituka nene kabisa ekere wakire busungu gali nibwande chiplan chibere emo egotuka ase hektari ane nimbara na mbara ya hektari eto ya level 6 alafu ndi ni konyala ko gotuka asa amafuta yorondi na boigo Joseph Distributors nibwate chinsajyo mbali ekere wakire muchito okeroka konyorore chosemo irororo umuchito okirikolis chosemo nirororo okwenda na Bungoma chosemo nirororo chosemo nige kunyara koni ebintu bya mugondo muno chiko bukoni ngani mbate tumage ipya punga kunyara kabage koba ekoni kuni company ekorokusitiko ase obulimi bwao chosemo nige kunyara kobe koni ebintu ebiya kabisa ekerura chegari nyara koba ukorema ntubwata batara mbali ekarukwa batebirinka yuko na obako nyara koba kwa eyento gusenda ebituma gusobuyo boli bokwenda gukora mugondo bwawe buya korengana nanka yokuru igo abali mibanyara koba wikase ga muchito Kenya ngo bakirambinya mu talire tenti ya Joseph Distributors edinde munyara koba mokonyora maigedi ororo naki muchi kunyara koba mokonyora mabera mangi chichumvi chirororo ebituma mbirororo abantu bali bakunyara koba bakore memesi tubwata mariogo yemesi okwenda gwasialera tukunyara koba gokuburuga elinde kunyara koba okonyora amatokeo amaya asobole mibwa obuya nko bali ga mwezi munyara koba mugo cha Josemu mutalire tenti yetu
onyore kuru muchu obosongo na gotebiri sitogotoka muchu itokeroka na gotebiri muchu itokirigorsi na gotebiri nabo igo bungo mabaigo na nyaje kubanku bari ni kabisa muchu asobora mirubuya na asobora tukirubuya bw'icyombe byamama umunyagitari bwetugo naende nko ndaseri shirika ya Pembe Feeds etwacha rero ase meeting ya baremi expo mkulima expo gaiga kilimo gaiga se kenyeya field no tubwate chichenge chiombe ishirika ya Pembe elibwate chiaina chichenge etugo gochaka chingoko mpaka chiombe ebisusu mpaka chibarasi ase gituko lia rero twanyorera baremi abange bachire bakoboria endagere banyigure achire nkuma nereri twabateinge n'endagere ya Pembe etunyebwate ase chi kenyingi mango neroro lakini ase gusiga iga tunyebwate oyo goto neli endagere enyinge zaidi nyongora nero distribute na Kisumu ntobwate bado so abaremi bari banyetumire nabo banyegokerete sana bagoteba ng'a toibanyikeria ng'ene chinka chiabo gochaka buna gaiga se kenyenya ntobwate Tumaini Agrovet enyebwate nere enyebwate bagokira ase endagera goikange na enka yabo ase chiombe chiabo chinyaya chigotumia company ya Seedco ne company ya chiembusuro togodi ne chiembusuro chie chingeni ne chiembusuro chie bituma ase bituma buna gaiga ne mbwate bituma chie inaibere chitwaretera baremi ba kenyenya banyara gosoma banyara kumanya na kiobuya bwe chiembusuro chi na nene gekekeng'ani nake chikoira mogondo tubate musoro ya Tembo 73 ye koire metinye 5 na nde bwate ligesariri nyinge yo konyo muremi anyara konyore ndagera na anyara konyore besa mabuko na ntubate musoro ya tokoruka duma ene pundamilia 555 ene musoro nere koire metinye 3 nenu sumbake metinye ene musoro nere ngia sana ase asogo samba musoro ngia sana so muremi ogosimike itomi bya sabora bakonyara konyora ligesaria ayi chimusoro chichonsi kokonya chiro muremi ase ndagera yaye at the same time yamokonya endagera etugo yaye onyara konyora endagera etugo yaye faida kero gocha se company ya Seedco toko gotebi it start with the right seed gocha kere musoro ngia ndonyora ligesarigia toma goteba we the home of Bamba Harvest na lero ntwaretera baremiga igase tenti ya Seedco ntwabaretera tingeni echire chibwata ya acid ya reducer rinde nyaro konya baremi ntobwate nsaga ya acid reducer ndobwate sukuma tokoro katausi champion ase sukuma tabwate acid kokonyo muremi una bari cyarsa cya chandire nyari konyore sukuma ya tausi sukuma ranyara ko bakogesa kabere gosekata ase wiki na at the same time akonye keso mwako mugima onyore ligesaria aye na no se onye gakoire school onyore sukuma wate chikiro igase company ya Seedco no tobwate products nyingi tokunya exhibit ya baremi banyare gutara banyoro basomi ende banyare gokonyeka asante asa marieta nkorokoreti na kerwa mati njengo tokagari tabaka farmers mbate Agrovet yari tabaka twachaga iga gosomya baremi ngoro yobo yetugo nebintu bya mugondo muri monde bwensi bareka kurange na etago tabaka ndonsi nabo gochari duka yane ngo karibishe ngo ni product ya company chose amarieta nkorokuniko tiso korwa se farm korokunik seedlings farm Nictech Seedlings Farm yene farm gotokaga Nyamira county ya Sakoro Kukebirigo Makairo. Nictech Seedlings Farm ni gotoko kore egasi ebimeri gose yokoro ichimbusuro chirichi abeire ready twaoni gose twairera abaremi ntwegasi yaito ekero muremi agorire mbegu ni gakoreta gari twamokorere nasari enasari yutoko kora togotumia technology engeni ya chire togotumia seedling trays totari gotuta ebimeri bya itonse nene na bore boringa nkigekogera totari gotuta ebimeri bya itonse ari aseriroba etwanyorete kere togotuta ebimeri bya itonse aseriroba etokoreta amaruira mange maruira ari tokoruisia ase famu yaito tuira ase famu engao so tokarete technology nya eyutogotumia chi tray chio nairiro bari koruku ekoko pit yeye ne gesanda kerigie koko na tokonyora tosiete twamago chibeka chiture chiri cheito igoro twabeke mbegu gosenyeke twatiga after chiwiki ibere dani after chiwiki sato kwanyona yabeire ready twamoremi twamotogorera twamobekere box ime twatomera abaremi bonsi Kenya ngima ntuntori gokora atari erasimo chari asomo gondo ito
nabo gobeka onye kore Mombasa onye kore gaiga Kenyenya gusiengima twabeka chigari korugari Nyamira yachicha baka se otagete. So Nictech Seedlings Farm eyu tuaretire Nictech Seedlings Farm tuaretire tuamekiri abalimi banyore ng'encho rahisi yoko nyora chimbegu chio simeka kiwa prepare omogondo ntuyogo twakere simiguoka twagotomeneke meri wasimeka beya mono wa Pastor Tara Natani igondo mu pastor bwe kanisa ya PH nande igondo mukutini to peace bwe sub county ya Kenyenya abali mu mwatoretera abatosomiri emionye binte biya konta ete gwaka ngambu ya mono injebuna omukotineta bwe sub county yaito ya Kenyenya nande ndumurandia kamuranje mwakorire buya ekiagera twasomi gwe bintu binde tutana korora emeremo mwakorira abantu ba Kisii FM tigamba akirembu ya mono nande tutaite Kisii FM yaito emoke abantu baito basomigwe igoro yoboremi basomigwe igoro ya magenderero basomigwe buna bagokora amang'anande negento nagokira ase omochio Kenyenya narorire ng'abantu ogo bakwanire amang'ana amaya abantu mbaramane pi iga abantu baito ba Kisii FM tiganya saba sesenie tarakera kere sub county moretera abantu amagenderero abantu barandirigwa amaya chinga kiechi abana baito b'echisukuru bare isiko abana baito basomigwa amaya nabo igo abana baito basomigwa chisemi bakwirana guchisukuru banyoru bari buya mono nchempa sanata ni otara kurwaiga sub county yaito ya Kenyenya tiganya saba senia bararia ba Kisii FM nyasaye tiga baramborero koboko mbuya mono inchendo mo peace chairman Kenyenya sub county onkwira nelinga Kisii FM ase egasi bakorire ngia yo koreta mafundisho gaiga Kenyenya seite sub county ya Kenyenya igonkubere ngambi ya mono na inde nkoteba ngatiga bagenderere igoteba rero lioka ebe botambe ekora aba oburemi nabo utu ya mugongo ase omuremi ekogera oburemi obo na ubokogera omonto onyora enkendi koruoro eng'ombe atugete onyora amabere onia ekabiti asimegete onia onyora ebeso iri omwana school igorende program yiga ndoche ng'ayo oburemi ne program engiya sana naende bune gosirwa na Kisii FM na egesa pamoja igonare gosaba bagenderere boigo batwara omoyo oyo batokonye abana ba minto wa Kisii FM abagwanire mwesi n'amasabiki yonsi pi anda onsi ase bategererete oyo no riero kimai mpondora kurumo kubogetacho nere no lisabiki number 1 nande no muremi number 1 igo asiri tukoria rero taro isini na ine torega igase so ya Kenya na ba minto bonsi ba Kisii FM ingo bata imbia mono nande mogendere gotambe gocha iga muno mogocha moko genda mungu aneri babo tutus babo mayaka bonsi pi babo magnite muwangu anerie kiagera ntuancha ine nande ntoram bia mono noria kimai mpondora kurugitacho muko asante eseria tango ku Florence kwamboka kurukeberesi nje nabakwaniria abantu ba minto be FM ase obo momobwate nande nindo cha magenderero mogendereta gokora muna mwikire gaiga Kenyenya rero oino magoko monene twensibie twimoka kuruchinga twacha kurigereria obuya bweino nje nata nambia mona sogocha Kenya mwatosomiria amang'ana amaya ebimeri byachire tukugora togende kuchigosimeka omotienyo nane igo natebire mbia mono nande mbia mono bwete byose kimoraire na guchichigasi mokwani bari mwatigororo nande mobataine abantu ba Kenyenya mbabanchete nande mbabwata omogoko gocha asi Kenyenya gaiga nande boniga nasabira maya togendere gusabira kero yomo Nyasaye torae mpaka toike chinga kiecho torachiko batoko bama nande muna kawaida nancha samarie tangoro kujafet ndubi yakorukia abanyaru ward asakoro kuria Nyakangi nachire kurukia abanyaru ward kubwatia mafundisho arenge gaiga Kenyenya igoro yoboremi twegokirie naende twasomira amang'ana amange igoro yoboremi naende ngosaba abasae asetore gasinchikari chigocha gutorigia tiga turabwaterera oboremi tuganyete oboremi nabubono nabwenga bono ya Kenya kerege bono igase kirochi na oboremi buna torega iga Kisii County Nyamira County
oboremi bwaito etokare korageria abantu naende abange gochia ase ense yonsi ya Kenya nasabire abasae chingaki bono tobwate chinge tiga torosie biticha ntobasa goteba bono ntuna bono twabeire abamura tiga torosie biticha tosoe mogondo totieria amakombe toganyete onye kobegete kende kiao nyomba kiganyete lakini obokombe okorete ki otieretie nakwani abantu bonsi bibakorukia abanyaru naende buna twacha ase ekiombe giakorukia abanyaru ward kioboremi twagokire sana twagokire kabisa asanti kuruga Kenya nanje nigo ngwakira abantu baito ba Kisii FM ngambuya mono naende mbuya mono ase eng'encho gocha naintu twanyore first priority yo kwana n'abantu baito batotegerete siko na ime ya Kenya nigo tokubakira mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho mwandamana n'abaminto bachire batufundishire iga Kenya nanje namanya ngo gotwaka kongokane kari nyomba gari erinde kanga amabere mbuyango namanya ngo kurema nanje mbeke bituma byane byiga familia neragire kombuya mono ande mbuya mono bona nje tigankwani babiri batatu nkwani mama mindorosi nyaboke mamanyi nka Kenya nkwani murugio ane Vivian bonarerie nkwani n'abantu baminde familia orenga yonsi Pina Paulo n'abantu ba Kenya bonsi n'abantu bategera Kisii FM batebinga bekeraga gwa morusi ororo mokoro boremi moisane kero boremi kurwago kero monto tasuka kuru Kisii FM mona ndoro bunaka